Border town Morehda security force na lokhatpa Jackson Thaurangi saruk ama oina ngasisu Moreh gi tongan-tonganba mafamsingda thihumbagi thabak chathakre Kuki militant singna saramba bunker sing Thugaikhre hairi combined team na chathakhiba operation aduda hauzik thokliba kanglupki irang asida chenariba lengakasu chanariba Kuki lalholu KNA gi mioi ani gari macha ama amade che chang kaya ka konana fagatba ngamle hairi Police tagi fangba paugi matungina mahusagum ngasi nungthil pung amarom taba matamda Special Commando, Moreh Commando, Thobal Commando, Kakching Commando, Manga Suba IRB, Manga Suba AR, Chama Marifumathoi Suba Battalion BSF, Chama Yankai Taruk Suba Battalion BSF Amadi, Chama Marifu Daranithoi Suba Battalion BSF ki apunba timna Moreh gi JH Wajang Village Haulem Khopi Village, ST Maulen 5 Village amadi Yangogopi Village da Paksan na thibuhumbagi thabak chathaki hairi Nungthil pung ahum phauba chathakiba operation aduda Yangongpokpi Village da chingnaningai oiba mioi ani thengnabadagi security gi kangbuna wahang pahong chathaba mathamda mioi amadi lengaka su chatnariba KNA gi active lance corporal ni aduga atopa mioi aduna loop aduga naknaba mioi ni haiba khangba ngambaga loinana fagatkibani hairi Paraba mioi ani adudi Cyclone Wi-Fi chahi kuntra manga apokpa thangpau Wi-Fi kawi maha KNA gi kedarni Moreh gi Zion Bank Tuinom Part 4 dagini atopa mioi aduna Moreh gi Yangongpokpi Village dagi Lupau Otminlan hangmi chahi 18 apokpa Letngam Lupau hangmi kawi Paraba KNA gi kedar adudagi registration number yaudaba Jupiter scooter ama yauna che chang amadi masagi saktak che sing fangmangamki Mahaku wahang pahong chathabada kumja lising ani marida loop aduda yaukibani hauzik loop adugi Lieutenant Lunmang Haukip Haikip atopa maming gi makhada Morehda thabak tawbani mahaki army number na 1483 ni mahak Moreh gi AR camp manakta leiba minau haina khangnaba mafamda loop adugi kunithoi suba batch ki oina training tawki haibasu khangbangamle faraba sing adudagi Myanmar gi simhapa mobile phone sing su fangle Hagalaba mioi animak Moreh police station da khutsinakre hairi